yazi ngena nobabeni umsebenzi endingiqashele wona aniwenzi. Nditya nje mahala nini imali yam. Mna ndinguNtshangase. Yazi ukukholwa kwam kwandenza ndaba yindoda, kodwa okubalulekileyo kokuba indoda ingakhuli ngeminyaka kuphela, ijonge nesimo sayo. Ngoba le nto iyintlupheko endakhula ngayo yenza into yokokubana ndizidele kwaye ndingabi nandaba nokuba ndenza ntoni kubani. Kodwa ke endikwenzayo sisiqinisekiso sokokuba intlupheko endayibona ndayiva kum ngaphakathi asoze ndiyivumele abantwana bam bakhule ngayo. Ukuba kufuneka ndibulele ukuze kube njalo, ndizobulala. Ngoba ndifuna ukuthi nxana ndilele ngomqolo iinzwane zijonge phezulu kukhula uqaqaqa phezu kwesifuba sam, abantwana bam bazingce ngam, baziqenye ngam. Mna ke Ntshangase ndibe sisihlobo esiye sajika salutshaba kumthethwa, ngoba sihlutha-hluthana ngesithandwa sam esingumfazi wakhe ke phofu, umthethwa. Ndiyakucela ke ubukele Umkhonto The Spear kuYouTube kuShame D Entertainment. Kule ndawo ndikuyo mna ndiyindoda, mna ndoluswa, mna ndayalwa. Yabona mna andisoyiyo inja, andilweli mna ithambo. Hayi andiyinja mna into endiyifunayo ubetha kum, into endiyifunayo mna ndifuna isihlunu, mna ndifuna isihlunu, into enjusi. Ndifuna into enjusi mna. Akalazi lihlalayo. Yes. Umthetho. Sodibana. Kwela-ke khona ngabe. Vaja. Yabako. Ngikho ngokwa. Siyeza.